Molhoi Christian Church muna kiman a an neh lai tah hi. An neh dinga ga kijot lai tah u hi. Mipi hi athanom lheh in. Langkhun che vo, Langkhun. Lamkai ho chu. Mipi ol ten, ol in, ol in. Namu diu hi, namu diu hi. Lungneo hih uvin lang. Sanga. Abon a lhingset e. Lungkham pou te. Ne tau. Dal, dal. Ol mo hih uvin. Laiya hi asa. Metam. Metam chi vohsa hi vohsa. Tuni chapang nikho, chate nikho kimanna. La vohsa kigol e. Ol tan neo vin ol in. Mi 270 val in. Tuni an kong kium ahi. Mipi ho hin. Ha hau. Lang veu, ma jong hi. Khojetna Mongbunga gollhang ha hau hi. Pau me. Kin man nu me. Tu chunga ma jong ei hung lhat peh uvin, cha ima jong ei om peh uvin kipa me, ma chunga jong abi tumin kipa thu kan phong e. Nupi ho, sarpan veu lang. Tuni kin a hi, kimchan a ka neo hi. Bu le me kila jing uvin. Me. Jovi lang ve te mo. Lang lang Jovi khat ve. Ama hi Diphu Lhanghoi a kona hung e, ama jong chapang nikho ei hung man peh uvin. Ama chunga jong kipa thu kan phong e. Gollhang ho. Lam lama. Atu chunga pat la lou vanga. Keiho khosunga dinga. Media masapen hi, ama hi YouTuber jong hin, Albert. Ama jong ga alai. Ama chung jong kipa thu ga phong e. Gollhang Khamcha. Seinom nei a, kan sei o. Self introduction kihong e. Thangjalam Tet ahi, Thangjalam. Thangjalam Tet hon hi mani hin. Mess langa mopo ho chungin jong kipa thu ga kisei e. Sawale, sawale. Asat sau hi. Molhoi kho dap ma dap hin. Natong ho jong adap sa jeng lou, asat sau hi. Mipi ho. Tu chung an kong hi. Sivang hin sa. Khosunga mopohna nei ho hi, amaho lamkai, houbung lang hen lang, haosa lang. Nute langa mopohna nei ho ahiuve. Amaho hi houbung in neo sunga special tah kineh asah hi. Sacha pu hi ma Seiboi. Sacha ho jong gen ngai uvin. Mi 300 lhing maimai neh ding. Kitup sela phat chai ga chai pe jiuvin. Sacha ho chunga jong kipa thu kiphong e. Ane vo. Ma jong hin sukan jona kona.